Ta' panjang lebar, karena pemain cadangan ta' neng bit-abit ka'dinto. Karena secara kontrak ta' patè larang. Èngghi. Cuman tangtanganna luar biasa ka pemain cadangan, langkong-langkong sè kedua Kè Musleh. Palèng tidak kaulâ kodhu bisa ngimbangè mon amaèn ka'dinto. Kaulâ yakin è dâlem atèna ajunan, mandhâr ta' abidhâ Abi Uje' jârèya ceramah. Ongghuwân torè ngako. Sompa nèka. Ojhân bhâi èterrak, napa polè oca'na tatangghâ ta' èèdingngaghi. Molaè. Ngantang dâri adâ' pon aghâjâ' pon. Karena kaulâ malè ta' kala saèng bân Kè Musleh ka'dinto. Tinggal Kè Musleh Pamekasan, kaulâ Sumenep. Sè nomer tello' kalabân pèkkèranna. Nyombhâng pèkkèran. Mon ta' andi' pèkkèran kadhi ponapa? Mangkat ka Malang ka rumah sakit jiwa, sampèyan. Harta pon ta' andi', tenaga ta' andi', pèkkèran ta' andi'. Dhâ-bârâna thok-ngathok ka tatangghâ. Mon tatangghâ mellè mobil, èkabhânta. Iyâ, jhâ' sangkolanna mattowana jhâ' sè èjhuwâl. Ta' ghâr mancella' kosè. Oh, arowa bâ'na tao bèbè' sè mordâjâ romana, jhâ' rowa taghâr angghuy kalong, taghâr bânnya' ellu', dila ajhâlân lè'èrra taghâr mennot kosè nga' rèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Cangkolang, aghântè mik ollè ghi. Anu, mik ghâdhilè. Kaulâ adhâbu, nèka buru dâpa'. Tako' ta' sehati kaulâ sareng ajunan nèka. Masalana ampèyan ècapo' ojhân morè ghellâ' kodhu èopaè. Sabellunna tapangghi sareng Serina, Kè Musleh, nèka prajuriddhâ kaadâ' ghâllu sè èserrang. Ya, mandhâr èpabhunga'a sareng Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi dâ' sadhâjâ para alim ulama, para kèyaè, para lora, para habaib, para ustad, ustadzah, para pengurus pesantren, para santrè, para wali santrè, para sadhâjâ undangan sè hadir è ka'dinto malar mandhâr èbitong amal soleh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong-langkong abdhina mator sakalangkong dâ' salèrana sè molja Kèyaè Rokib, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas ka'dinto, ampon ngèstowaghi abdhina bisa silaturahim dâ' ka'dinto tempat, malar mandhâr pengasuh Pondok Pesantren Al-Ikhlas, tor jhughân keluargana, tor jhughân katoronanna, tor jhughân sadhâjâ santrèna, mandhâr èraksa'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ta' panjang lebar, karena pemain cadangan ta' neng bit-abit ka'dinto. Karena secara kontrak ta' patè larang. Èngghi. Cuman tangtanganna luar biasa ka pemain cadangan, langkong-langkong sè kedua Kè Musleh. Palèng tidak kaulâ kodhu bisa ngimbangè mon amaèn ka'dinto. Kaulâ yakin è dâlem atèna ajunan, mandhâr ta' abidhâ Abi Uje' jârèya ceramah. Ongghuwân torè ngako. Sompa nèka. Alhamdulillah, malar mandhâr ajunan sè dâri compo'na sadhâjâ nètèr kolènang, ngèstowaghi dâ' ka'dinto tempat, sampè' ècapo' ojhân napa nyamana beddhâ'na ampon ngalèmès. Setiap ngalèmèssa beddhâ'na mandhâr èbitong amal soleh sareng Allah. Akacam bisa konè', lipstikka pon bâdâ sè ghâgghâr sakonè'. Bâto alèssa pon bâdâ sè mancèrèt. Pa'-bapa' sè ghellâ' ghântheng mangkat songko'na molaè mèrèng pon. Karena ojhân. Alhamdulillah, ternyata è Sukosari Kidul ka'dinto. Enga' nèka ternyata semangat mon entar ngajhi ka'dinto. Tepuk tangan kadâ' ghâllu. Tèngghâl ka' pon ojhân. Ojhân bhâi èterrak, napa polè oca'na tatangghâ ta' èdingngaghi. Molaè. Ngantang dâri adâ' pon aghâjâ' pon. Karena kaulâ malè ta' kala saèng bân Kè Musleh ka'dinto. Tèngghâl Kè Musleh Pamekasan, kaulâ Sumenep. Lebbi molja Sumenep katèmbhâng Pamekasan. Karena kota kerajaan nèka Sumenep. Ngghi. Mon kaulâ orèng Sumenep nompo ka Jember, Kè Musleh rèng Jember nompo ka Pamekasan. Aduh. Pon, alhamdulillah. Alhamdulillah, abdhina dâ' sadhâjâ para kiyaè, kepala dhisa jhughân sè hadir, pengurus, para habaib, nyo'on sapora, ma' na'-kana' ngodâ celleng manis sè neggu' mik. Nyo'on sapora, ka'dinto pon ngara Kè Rokib sobung polè. Oke, alhamdulillahirabbil alamin, wajib asokkor dâ' ajunan Allah atas karunia nikmat iman Islam sè èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr ètanemma iman è dâlem atè, terros èsèram sareng abâ' sareng ajunan kalabân lèbât ngajhi, kalabân lèbât du'a para ru-ghuru, para kiyaè, saèngghâ terros tombu rajâ apopos abuwâ sampè' toron ka na' poto. Amin ya rabbal. Sholawat ma'a salam tetap tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena berkat beliau, kaulâ sareng panjhennengngan mengenal yaitu Islam. Ghi' dhimèn jhâman jahiliyah, sehingga Islam rabu èbhâkta sareng Kanjeng Nabi, èator sè ta' saè kadhi ponapa sè dhâddhi saèya. Sobung polè papangghiyân è sorè ka'dinto, salaèn haflatul imtihan Pondok Pesantren Al-Ikhlas ka'dinto, abdhina mohon ijin dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, terro pa'-madâpa'a dhâdhâbunna rèng seppo kona. Dhâdhâbunna rèng seppo tor jhughân ru-ghuru sè pon jhâman samangkèn molaè terkikis. Karena aponapa terkikis? Dengan adanya media sosial yang hadir di tengah-tengah kita. Napa sè èpadâpa'a ka'dinto? Èsto, jhâman samangkèn nèka jhâman krisis. Bânnè krisis ekonomi. Èsto lekka' pon bâdâ jhâman Covid 2 taon, 3 taon, ca'èpon sèra ekonomi ancor. Bhunten, ta' ngaru. Sadhâjâ adhâ'âr ajâm, adhâ'âr sapè, ghi' romantis bân lakè binèna, bahkan è jhâman Covid sè ana'na dâ-duwâ' dhâddhi pa'-empa', dhâddhi lalèma'. Jhâ' tadâ' lalakon ngara. Ca'èpon sèra krisis kasih sayang, bhunten, haus. Terro nyabisâ ka kiyaè, terro nyabisâ ka tan-tarètan, haus. Ca'èpon pasèra krisis jhâman samangkèn, krisis pendidikan. Bhunten. Bânnya' pesantren mangkèn, bânnya' lembaga sè èbângon-bângon luar biasa. Krisis napa samangkèn yang terjadi? Bânnè krisis ekonomi, bânnè krisis pendidikan, nangèng sè krisis è jhâman mangkèn ka'dinto krisis teladan. Krisis conto jhâman mangkèn nèka, bânnya' orèng sè pènter adhâbu, tapè alakonè ta' pènter. Conto sè palèng sederhana nèka serrèng èpadâpa' sareng ru-ghuruna kaulâ sareng panjhennengngan. Napa? Terkadang abâ' dhibi' kadhâng loppa. Sènga' yâ, Cong, mon ngakan bân ngènom angghuy tanang ka. Bân polè, Cong, mon ngakan bân ngènom jhâ' loppaè, yâ, angghuy songko'. Aponapa ka'dinto ma' ngangghuy tanang kanan? Iyâ, Cong, mon ngakan bân ngènom angghuy tanang kacèr, arowa kabiyasa'anna sè. Berarti mon bâdâ manossa ngakan ngènom angghuy tanang kacèr, berarti manossa ajunan sè adhâbu. Nèka terkikis korangnga mangkèn krisis teladan, Bapa' Ibu sè samè molja. Aponapa ma' ngangghuy songko' mon angghuy Mon ngakan bân ngènom ma' ngangghuy songko' aponapa? Ca'èpon ru-ghuru sè jhâman lambâ', ru-ghuru langghârân, "Iyâ, Cong, bâ'na mon ngènom bân ngakan mon ta' angghuy songko', ngorangè kabarokahan." Mèlana bânnya' orèng adhâ'âr ta' nyang-kennyang, ngènom ta' rè-marè, ngara ètongko'è sè èkampongè bân sè, la nèka sakonè'. Nèka ampon molaè terkikis sareng ghuru-ghuru ngajhi è langghârân, sabâgiyân dhâri pesantren, karna Imtèk èpakobâsa, Imtèk èpanaè' kredibilitassa sareng lembaga-lembaga, loppaè Imtakka ta' èpanaè' jhughân. Bânnya' mangkèn pesantren lebbi mementingkan Imtèk ilmu teknologi. Komputerra mapan, public speaking-nya mapan. I want to Ya, luar biasa. Nangèng Imtakka harus sejajar iman tor takwana. Napa ma' krisis teladan è jhâman samangkèn? Karna pon berkurang è lembaga-lembaga tello' pendidikan nèka molaè terkikis. Alhamdulillah, manabi è Sukosari ka'dinto ghi' bâdâ ghuru ngajhi, ghi' bâdâ TPQ, ghi' bâdâ Pondok Pesantren Al-Ikhlas, ghi' bâdâ Madrasah Diniyah. Alhamdulillah, mandhâr èpasalameddhâ dhisa Sukosari, Kabupaten Bondowoso ka'dinto. Napa tello' sè èlangngaghi dhâri lembaga nèka? Ghâmpang, kaulâ sareng panjhennengngan pon biyasa mèreng dhâbu nèka. Namong abâ' pon apangrasa karna pon molaè akorang orèng-orèng sè maènga'. Sè nomer sèttong napa? Tata tèngka. Sè nomer duwâ', tata bhâsa. Sè nomer tello', tata krama. Èkala' toju' napa manjheng bhâi? Èkala' toju'. Nyaman èkala' toju'. Èkala' manjheng bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Laon ghâllu mon pon bâdâ tandhâ-tandhâ Kè Muslè rabuwâ, langsung jâgâ. Mandhâr ta' abidhâ Kè Muslè nèka. Anèka kapellowan nèka kèyaè sadhâjâ. Asli. Kaulâ tèkos la jusa. Aduh, aduh, ya Allah. Bâdâ, aduh, la ta' onèng kaulâ tempo. Ma' pas kèyaè sadhâjâ, ya, neng-enneng kaulâ. Ontong pas Habib bâdâ sè kennal. Sampèyan onèng ka compo'na Ustadz Sarkowi, anu, Ustadz Kholil Sarkowi, onèng paman abdhina. Bo! Berarti kaulâ ponakanna, enten berarti kèyaè. Jhâ' ngèr-ngèr. Kèyaè la kadhung ngodâ arèya. Amplop Kè Rakib jhâ' loppaè. Jadi katangku pemain cadangan pas ghun sè arèya bi' ojhâ beri berkat bhâi. Eh, tepuk tangan, rèken dârâ. Lanjut. Tata tèngka. Tata tèngka nèka molaè terkikis è masyarakat. Aponapa? Karena krisis, krisis contoh. Tèngka napa sè èkamaksod tèngka? Palebur ka tatangghâ, kèng jhâ' lebur nanangghâ. Pangrasa? Empèyan ma' langko nanangghâ, èngghi ca'èpon ru-ghuru, mon nanangghâ silaturahim, mon silaturahim nèka malanjhâng omor. Sè nomer duwâ', ollè kopi. Bo, tompes kèya andi'na tatangghâna. Mon pas ètamoy bân malem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Lè'. Bâdâ napa, Lè'?" "Èngghi sobung silaturahima." Toju'. Èngghi, mon kè'-lakè' ta' patè lowang ka jhâjhân, aroko' ngebbhul, kopi kalowar. Kèng mon nè'-binè' abhânta tanangnga sambi ajhângo. "Iyâ, Lè', sè rowa sè anu." "Yo, sè anu." Bulla rowa. Arowa ca'na kabâli, bâ'na tao, aro bur-leburan. Bâ'na ma' tao, ara caca dinna' èlang dinna', Lè'. Padahal ghellâ' sè ghi' aghu caca dinna' èlang dinna' kèya. Duh, la èsorak. Allahumma sholli ala Muhammad. Lerres. Lerres. Maju. Bâdâ. Ngacung sè bâdâ. Ya, èberri'ana hadiah. Huh. Tèngka, mèlana, ta' osa senneng ka tatangghâ nang-enneng. Sakèng mon bâdâ karèpotan, sakèng mon èkaparlo sareng tatangghâ, neng è adâ', Napa? Mon andi' harta, angghuy hartana. Mon ta' andi' harta, angghuy tenagana, mè' matorona ghentèng, mè' mateppa'a napa, mè' pola pesantren bâdâ pembangunan. Torè, mon andi' harta, kalabân hartana, semmèn, beddhi, napa, bâlikèr, dan lain sebagainya, berros, mènnya', napa pon. Mon ta' andi' harta, kalabân tenagana, long-nolongè. Bu' Nyai ajunan rèpot napa ka'dinto anu, abdhina nèka ngèbâ leddhing pon, ngetthok bhâbâng. Ngetthok anu jhuko', mon alènga'-lènga' tuan rumana tadâ', sabâ' ka leppèdânna. Kaulâ bân empèyan padâ dhisana, ngartè. Èngghi. Bu, jhâ' kaulâ bâkto sè abin-kabin ka Jember, telepon èbukka' tempat sampah, arapa roma bâu? Sedheng èbukka' tempat sampah, jhuko' sapè pa' kilo. Arèya ngarè kèbâ'â molè kèng loppaè. Kadhi ponapa bi' ojhi'? Arta abdhina ta' ngaghungè, tenaga abdhina ta' ngaghungè. Sè nomer tello' kalabân pèkkèranna. Nyombhâng pèkkèran. Mon ta' andi' pèkkèran kadhi ponapa? Mangkat ka Malang ka rumah sakit jiwa, sampèyan. Harta pon ta' andi', tenaga ta' andi', pèkkèran ta' andi', dhâ-bâdâna thok-ngathok ka tatangghâ. Mon tatangghâ mellè mobil, èkabânta, iyâ, jhâ' sangkolanna mattowana jhurâ sè èjhuwâl. Taghâr mancella' kosè. Oh, arowa bâ'na tao bèbè' sè mordhâjâ romana, jhâ' rowa taghâr angghuy kalong, taghâr bânnya' ellu', dila ajhâlân lè'èrra taghâr mennot kosè nga' rèya. Bâca akoro' mon ta' andi' neng-enneng. Tapet dhâdhâna adu'a ka Allah. "Ya Allah, ghâruwa pon tarètan kaulâ ngaghungè. Abdhina terro, tapè abdhina sadar jhâ' lakèna abdhina ka'dinto panghasilanna 15.000. Nangèng kaulâ sadar, Allahumma inna duha duhauka wal baha bahauka wal long-kalong long-kalong tuka, wal leng-ghelleng leng-ghelleng tuka, wal sello' sello' tuka, wal umroh umroh tuka, wal sapèda motor sapèda motor tuka." Akaghunganna ajunan sadhâjâ, paghâtè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana nèka sènga' ngastètè tèngka jhâman mangkèn pon enga' ghânèka. Ta' ènggi? Bu, tèngka mangkèn luar biasa. Mangkèn orèng kadhâng sibuk ka HP-na, mon adhâ'âr, èmo' bân HP-na, maèn TikTok. Bu'-èbu', patto bi' ana'na padâ. Lho, ka. Ya, taghâr ella sè capo' ojhân ghellâ' sènga' beddhâ'na kaca lo. Mè' pas dulbâ'-dulbâ', apa. Mon mellè beddhâ' sè larang, Wardah, Natasha. Beddhâ' Bipa. Mè' onèng beddhâ' Bipa, beddhâ'na pasèra, ghura? Beddhâ'na mayyit. Tèngghu mayyit-mayyit mon wafat, ghura. Beddhâ' ghura. Aduh. Mangkana lakèna sampèyan ta' pernah è compo'na, ghi nyèyom mayyit. Ghi jhâ' aghellâ' sampèyan, Pa', bândhâi embi. Ya, aghellâ', aghellâ'. Bândhâi embi. Mes glow, he. Ten kaulâ ta' ngoca' skincare, pas care-care kan. Ghuru Kè Musleh, ghâjâ'na Kè Musleh, laèn kaulâ. Sampèyan jhâ' kakassa', laèn kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka tèngka, sènga' ngastètè. Napa polè tèngka? Nèka bânnya' wali santrè sè kadhâng ngaterraghi ana'na ka'dinto ocol paju. Mèlana mon ampèyan ngaterraghi pottrana mondhuk ka pesantren Al-Ikhlas ka'dinto, mon bapa'na asalaman ka kèyaè, tanangnga lampènè. Lampènè. Sè bârna mèra. Mon sobung sè bârna mèra ka'dinto abi' ojhi', sè bârna langngè' biru. Mon sobung abi' ojhi' sè bârna mèra biru sobung. Ah, nèka ijo. 20.000. Mon sobung polè abi' ojhi', berri' sè dhâbuk, nèng anu nèng Bansar. Kèyaè rèken èpadâ'âghi bân cilok 2.000 nè. Ana'na soro ajhâri, mon ta' bisa ngajhi, wa pènter ngajhi. Mon ta' bisa abhâjâng, sè bisa abhâjâng. Mon parlo, sè maso'a sowarghâ, kèng nyabis 2.000. Maso'a sowarghâ? Iyâ, ta' lècèr Shiratal Mustaqim, yan. Ta' kèra ta' lècèr. Lampènè, sè bo'-èbo' kadhi ponapa mon ngaterraghi pottrana? Bângèbâ sè alambâi bâriyâ, paberrâ' embi. Ngèbâ bherrâs. Ghulâ. Sobung bherrâs bân ghulâ ka'dinto. Arnong. Manabi sobung ka'dinto abi' ojhi', bherrâs sobung, ghulâ sobung, kopi sobung, arnong sobung. Ngèbâ napa abi' ojhi'? Ngèbâ bhânta. Bhunten ta' sala. Papa-capa. Dhu saporana ka'dinto, Bu' Nyai, abdhina jhâlân bâriyâ ka'dinto. So, anu, sabhunga du'ana mangkèn rajhekkè lagi anu ka'dinto. Dhu, jhâ' kadhi ponapa mon ta' anu ka'dinto. Jhâ' anu, terros kosot, kosot kakabbhi. Anu, dhu, saanu ghi' patabâri. Mon ta' patabâri adhâ'âr, pangartè, karna ta' bângèbâ, jhâ' laju nyèmbu. Ngala' sakonè', mon ngala' nasè' biyasana angghuy cènthong, angghuy sendhu', malè ta' dâlem ghâllu. Padhu-padhu sakonè', sè samangkèn ka kèyaè-kèyaèna èpatompessa kakabbhi. Yâ, jhâ' èlmona èbâghi, apa polè dhunnyana ènasèya. Allala, tarètan, tangghi. Torè. Pon ghuru angennes, orèng asli ghuru ngajhi nèka sobung ghâjina, tarètan. Èsto. Abâ' lebbi open ka ghuru SD, SMP, SMA ghâruwa. Ghâruwa pon ollè ghâji dâri pamarènta. Taghâr ana'na èterraghi luar biasa, èkonè'è dhâggi' dhila dâteng. Kadhâng mon asakola madrasah, èpamon, èocol bâriyâ, kalambhina ta' èsetrika, napa. Padahal ketika pon abâ' naza', dhila pon para' wafatta, sè èarep dâri lèsanna ana' ghânèka dhâdhâbun Al-Qur'an, ta' kèra matematika. 2 tambah 2 sama dengan 4, 4, ta' kèra. Matèya engko', Cong, ngajhiyaghi Yasin, Cong. Padâ, kaulâ nèka lulusan SD 3 keperawatan, kèng sè madhâteng pèssè ollèna ngajhi Sokaraja. Nèka neggu' mik nè. Marèna berkat. Laèn bân sampèyan berkatta. Kèng mon padâ bi' sampèyan ta' narèma ghulâ ngoca'a ka kèyaè. Wah, mon sampèyan ghuna ghellâ', mon kaulâ nèka mèkkèr nèka. Palèng kaulâ cokop ghi kèra kè, terros, terros, kèyaè, terros, kèyaè. Kè Musleh ghi ta' rabu. Bo, mon 3 jam aghi'. Nèka tèngka. Tèngka molaè kaulâ mantoro'a ka panjhennengngan, èdidik è pesantren, èparakat, èpaènga', terros èjâgâ, èdidik. Nangèng ketika dhâggi' polèyan ka compo'na, jhâ' berri'i kebebasan. È ka'dinto èpasèpa' bhâjângnga mapan, Al-Qur'anna mapan, adâbbhâ mapan, nangèng ketika dâpa' ka compo' pas èocol paju. Harus tetep ada sinergisitas, rèng seppo, pesantren, sareng santrè nèka harus saling berhubungan. Malar mandhâr santrè-santrè ka'dinto èdhâddhiyâghiyâ santrè sè soleh-soleha. Sè nomer 2 napa? Tata bhâsa korangnga èngghi bhunten ka orèng seppo. Mangkèn ngoca' bro, ngoca' besti nèka pon biyasa. Jhâman mangkèn nèka, guys. Naudzubillah mon pas ka orèng towana. Pangoca' bro, naudzu. Bro, kamma sampèyan, bro? Ya, ngarè' engko', guys. Ya. Eppa' bân emma'. Besti ka emma' nyana, èbhu'en, ro. Ya Allah, èngghi bhunten ka'dinto pon molaè terkikis, abâ' lebbi sibuk ajhâr bahasa Indonesia, padahal bahasa sè palèng sulit ka'dinto bahasa Madhurâ. Bahasa Indonesia ta' osa ajhâr, ngoladhi sinetron, onèng pon. Masa ajunan ollèna ajhâr bahasa Indonesia, bu-èbu nè? Enten kan, jhâ' orèng dhisa manggil papa mama. Jhâ' kaulâ ngolok eppa' bi' emma' kaulâ. Masa è kanto bâdâ sè ngolok papa mama? Mami, papi bâdâ? Papi, pipa. Pipa. Nèka, èngghi bhunten molaè terkikis. Mèlana mon bâdâ pesantren, bâdâ madrasah, bâdâ TPQ, insyaallah èngghi bhunten tetep èjâgâ. Insyaallah. Malar mandhâr ka'dinto lembaga-lembaga sè bâdâ mandhâr èpasalameddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsto, ajunan ta' kèra ngarep ana', wuh, ollè pendidikan S2, S3, pènter bhâsa Inggris, èngghi bhunga lakar. Tapè mon ta' onèng ngajhi, mon ta' onèng ka èngghi bhunten, ta' abhâjâng sakalè, pasèra sè rogi? Pagghun ajunan, Bapa' Ibu sè samè molja. Èsto. Mon mangkèn ghi'ân, èngghi sampèyan ghi' ta' sempat kèr-mèkkèr, dhâggi' pon, Dhâddhi la pon ana'na rajâ, ngajhi ta' bisa, abhâjâng ta' sèpa', èngghi bhuntenna ta' mapan, èsto empèyan sakè' atèna. Kasta lakar sobung è adâ' bâdâ è budi sadhâjâ. Mèlana nèka akompol è ka'dinto, torè nga'-ngènga'. Napa ajunan ka'dinto ka rèng seppona kadhi ponapa? Ana'na empèyan ka ajunan kadhi ponapa? Dhâddhi nèka mandhâr èpasèpa'a kaluwargana kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi kaluwarga sè sakinah mawaddah warahmah. Sè nomer tello' napa? Tatakrama. Nèka molaè terkikis, kadhâng orèng seppona alongghu è bâbâ, ana'na alongghu è korsè attas tel-sentelan. "Ih, Bu', ngalaghi aèng, Bu', è dâpor, Bu', calèghân kaulâ, Bu'." "Iyâ, Na'." Wè, rèken pembantu rèng towa. Èsto. Kadhâng, naudzubillah, mattowa bân mantona lè'-sellè'. Ghi' akrab, pa. Jhâ' krap-akrab ghâllu mon ka mantona. Empèyan ghi' odi', ghi' sangkolan empèyan mon èkala' ka adâ' dhâggi'. Ngastètè. Mangkèn ghi' ana' sèpa' èdidik èpamapan, nangèng ngangghungè manto sè ta' mapan, bu ghâruwa terros aghugât bân arèna. Dhi', empèyan tanya'aghi, pompong ghi' bâdâ sowarghâna emma'. È ka'emma bhâi sabâna, tanya'aghi. Dhu masa' kaulâ bân empèyan ghun ngamponga malolo, tanya'aghi lakonana. Empèyan padahal pon ridha, ana' dhilâ pon akabin, empèyan roma kamarra è adâ' nyorot ka budi. Mon ta' èngghi empèyan nyorot ka dâpor, dhâggi' dhilâ pon lahèr kompoyya, nyorot polè empèyan ka ka'emma, ka kandhâng. Aponapa? Tatakrama. Abâ' lebbi senneng andi' manto ghântheng bân raddhin, tapè ta' memperpedulikan tatakramana. Langkong-langkong ta' ètanya'aghi, "Cong, jârowa bâ'na calon binèna alumni dimma?" Sobung pertanyaan ghânèka. Bahkan mon sè andi' ana' bâbinè', "Bhing, ta' atanya, Ten, ta' atanya, arowa kalowaran pondhuk dimma, Ten?" Jârowa la alako, yâ. Alako ka adâ' sè ètanya'aghi, padahal ta' apangrasa, sè lakè'na empèyan lambâ' dâteng ka empèyan, ta' alako kèya. Ma' pas ghâwât empèyan ka ana'na sè ètanya'aghi ka adâ' mantona alako bân enjâ'. Jhâ' lambâ' lakèna empèyan padâ bhâi. Lerres? Nèka, sènga', tatakrama nèka penting, luar biasa. Jhâ' sampè' abâ' nèka amèn lè'-sellè'an bân mantona. "Yâ, Bhing, engko' ghântè lu-sellè'." Tako'na nyamana orèng lè'-sellè' ka'dinto kotona ghi' ta' èpangghi, nyamana tatangghâna pon èabi'. Ghi, tatakrama. Dhâddhi nèka sè partama sè èdhâpa'aghi sareng abdhina dâ' ka ajunan, tata tèngka, tata bhâsa, tatakrama. Sè nomer duwâ' sè èpadhâpa'a abdhina dâ' ka ajunan, mangkèn jhughân krisis teladan. Dâri sakèng krisis teladan ka'dinto bâdâ tello' hal orèng karakter sè ta' bisa ènasèhatè mangkèn. Sulit ènasèhatè, luar biasa. Napa sè tello'an nèka? Sè partama sè ta' bisa ènasèhatè, sè partama ka'dinto orèng ghilâ. Orèng ghilâ ta' bisa ènasèhatè, ten. "He, Cong, he, Bhing." Mon orèng ghilâ ghi, adhâ'âr è tempat sampah. Kadhâng nyo'on sapora ta' asalebbârân, adhung-ghârèndhung dhilâ pon ajhâlân, ta' ènggi. Bâdâ orèng ghilâ bâbinè' ta' akerudungan, bânnya'. Bâlâi pon nyamana orèng ghilâ, èolok ta' kèra èjhep. Ha, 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 ha. Orèng ghilâ. Kèng orèng ghilâ luar biasana, ta' nemmo nè kaulâ orèng ghilâ nèka sakè'. Coba. Mangkana kan bânnya' orèng ghilâ tèngghi, ta' akalambhiyân, ajhâlân. Mèlana sènga', mon orèng normal, pas ta' akalambhiyân, persis orèng ghilâ ta' bisa ènasèhatè, ten. Kerudung. "Bhing, mara ra, Bhing, bâ'na akerudung, Bhing." "Sè enten, Bu', mangkèn-samangkèn milenial ngetren obu' kodhu èpabârna-bârna." "Oh iyâ, Bhing, bârnaè mèra potè sakalè ma' dhâddhi bendera bâ'na jârèya." Ta' bisa ènasèhatè, berarti orèng ghilâ ta' bisa èbâlâi, ten. Tinggal la Syekh Abdul Qadir Jailani odi' polè, Orèng ghilâ ènasèhatè, ta' kèra èjâwâbbhi. Jhâ' orèng ghilâ. Kèyaè As'ad odi' polè, adhu, orèng ghilâ dâ' enna', èbâlâi, abhâjâng bâ'na lèma bâkto, yâ. Ta' kèra abhâjâng, jhâ' pon orèng, mèlana orèng ghilâ nèka sulit ècacaè, ta' bisa. Karna pon èlang akkalla. Sè nomer duwâ' sè ta' bisa ènasèhatè pasèra ka'dinto? Orèng sè cinta ka dhunnya. Orèng mon pon cinta ka dhunnya ta' bisa ècacaè, ten. Orèng-orèng sè korupsi ghâruwa, kadhâng sè lakè'na bhendher, sè binèna sè ta' bhendher. Torèna, Ka', kaulâ noro' arèsan Tupperware, Ka'. Kaulâ noro' arèsan mellèya kalambhi abaya, Ka'. Nèka marèna pon para' tellasan. Bungko ta' andi' pèssè, Lè'. Bâi anu, jhâ' ghâruwa pon kancana kaulâ sè sèttong arèsan, sèttong pangajiyân, pon molaè kalambhi anyar, pon. Kerudungnga Elzatta, anona nèka sandalla enga' nèka, beddhâ'na enga' nèka, leng-ghellângnga. Ghâghârâ bârâmma lakèna mon alako è pamarènta'an? Korupsi. Orèng-orèng mon pon cinta ka dhunnya ta' bisa ècacaè. Dhilâ pon ècacaè, ampèyan ghânèka korupsi. Bânnè, nèka hadiah, bonus, karena kaulâ menyelesaikan sèttong proyek. Mesti enga' nèka. Lakè'na bhendher, sè binè'na ta' bhendher. Sè binè'na bhendher, kadhâng sè lakè'na ta' bhendher. Mèlana malar mandhâr lakè binè nèka kodhu satu frekuensi. Mèlana ka'dinto kaulâ bhunga, ajunan bâdâ pangajiyân rabu lakè binè. Karna parcoma mon ghuna binèna malolo ngajhi, sè lakè'na ta' ngajhi, parcoma. Sè lakè'na ngajhi, sè binèna ta' ngajhi, lebbi parcoma polè. Ghi, orèng-orèng mon cinta ka dhunnya ka'dinto ta' bisa èdhâbuwi, pon. Ampèyan torè, umroh torè. Ampèyan andi' pèssè napa? Bhunten, anu, padahal ngoca' bhunten negghu' kontakka sepeda motor. Dhâddhi ghânèka tako' sè umroh, tako' sè ajhuwâllâ sapèda. Èngghi, bâdâ. Maju, ra, mon terro umroha, bâ'na kan la soghi andi' usaha, bu mèkkèrè rèya engko' anu. Padahal orèng ghânèka nompa' mobil. Dhâddhi tako' sè makalowara bhândhâ. Urusan ibadah. Mèlana urusan padâna umroh nèka, alhamdulillah, bâdâ Lora Sauki ka'dinto. Malar mandhâr èpatekka hajhâddhâ sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètakdirragiyâ padâna kaulâ sareng panjhennengngan bisa neddhâ' ka tana soccèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, sè nomer tello' orèng sè ta' bisa ènasèhatè pasèra, sè nomer tello' orèng jatuh cinta. Bo, mon orèng jatuh cinta ta' bisa ècacaè, ten. Bhing, bâ'na ma' endâ' ka jârowa, Bhing, jhâ' model enga' cek-kocek, Bhing. Jhâ' jârowa matana mella' ta' marè, Bhing, jârowa kolè'na enga' jârowa mon ajhâlân abes-galebes bâu, Bhing. La dinah, Bu, sè kaulâ pon cinta ka ghânèka. Ta' bisa mon cinta. Kalau sudah cinta melekat, tai kucing bagai coklat. Èkaloskos. Mara ra bâ'na, Cong, ma' endâ' ka bâbinè' jârowa. Jhâ' jârowa modella enga' landaur. Bâ'na ma' endâ' ka jârowa ra, Cong, bâ'na nyarèyaghiyâ ra bâbinè' sè laèn. La lèma' laju, sè lebbi mapan enga' jârowa. Ta' bisa, mon pon cinta ta' bisa ècacaè, ten. Mèlana orèng-orèng ka'dinto dhilâ pon jatuh cinta ta' bisa ècacaè. Kan model-model la pa'-bapa', Bu. Ya Allah, kaulâ tako' talocor, ya. Orèng Madhurâ, orèng Sumenep, polana mon ca'-ngoca' orèng sara. Kaulâ enten ta' ngoca' anu, ta. Jhâ' model bârâmma maksodda. Tapè sampèyan mon cinta, ta' ènggi, tinggal la ka' pon model la enga' pappa'an takaè. Wuh, èkaloskos, ètanya'aghi andi' ana' tello' anè. Duh. Polana bânnya' mon bâbinè' nèka napa ghi? Èsto mon bâbinè' saongghuna ta' patè mempermasalahkan masalah ghântheng atau jhubâ'. Sè penting mon bâbinè' nèka, sè penting lalakè' ghânèka tanggung jawab. Lerres ta' ghi? Tinggal la ka' pon jhubâ', sè penting bân arè sangona 1 juta. 2 juta. Bahkan mon ta' èabi' 2 juta, èghighiri sampèyan. Bârâmma ra, Lè'? Bâ'na èberri' pèssè 2 juta ma' ta' èpaabi'. Luar biasa, Sukosari Kidul. Mangkana kaulâ kadhâng ghellâ' tanya, Jam'iyatul Hadra ora ono iki ono. Napa maksodda ghi? Bhâsa Jhâbâ ini. Ora ono, mon tadâ', iki ono, rèya bâdâ. Enga' jârèya? Masya Allah, laulaka, laulaka ya Muhammad, manabi sobung ajunan Nabi Muhammad, langngè' bhumè tor essèna nèka sobung. Mèlana pasenneng, asholawat, pabânnya' sholawat, malar mandhâr kaulâ sareng panjhennengngan èsafa'atana sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr kaulâ sareng panjhennengngan èrajhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bi barakatil Fatihah. Sobung ka'dinto sè pon bisa èsampayaghi sareng abdhina, ghellâ' bâdâ tata tèngka, tata bhâsa, tata krama, torè pagghun nèka gencarraghi è jhâman globalisasi nèka. Èman, jhâ' ghuna mamentèngngaghi imtekka malolo, nangèng imtekka jhughân mamakan. Tor jhughân malar mandhâr kulâ èpasalameddhâ sareng ajunan, malar mandhâr ta' padâ'â saperti orèng ghilâ, ta' cinta'a ka dhunnya, bân polè abâ' malar mandhâr ta' èparbuda' cinta ka'dinto. Bâdâ sèttong carèta sabellunna ètotop sareng abdhina, bâdâ seorang ibu yang bisu. Ada seorang ibu buwi, ngaghungè ana' omor 3 taon, èdina lakèna, sè lakèna wafat. Èbhu nèka buwi, ta' andi' kreativitas napa bhâi, ta' andi' abâ'na alako ta' bisa, untuk ngerja'aghi napa ta' bisa, karena beliau murni ketika suaminya masih ada, ta' alako sakalè. Nangèng ketika ngaghungè ana', puput, lahir, omor 3 taon, sè lakè'en wafat. Sehingga èbhu sè buwi ka'dinto sabatang kara arabât pottrana sè lalakè' ka'dinto. Nyamana orèng buwi nyarè kalakowan sara entar ka tatangghâ. Karna ana' pon nangès, ana' pon nangès, nyo'on sapora, dhâ'ârân sobung, susu sobung, tajin sobung, bherrâs sobung, gandum sobung, dhâ'ârân essun-essun sobung sadhâjâ. Sehingga èbhu sè buwi nèka nyarè kasap entar ka tatangghâ-tatangghâna. Nyamana orèng buwi ada keterbatasan untuk berbicara. Secara pangartèyanna, torèna kaulâ berri' kalakowan. Pottrana kaulâ nèka nangès, pottrana kaulâ nèka lapar, pottrana kaulâ nèka haus. Enjâ', enjâ', enjâ'. Nyarè kalakowan laèn, nyarè kalakowan laèn. Sehingga nyarè-nyarè terros èbhu sè buwi ka'dinto. Èbhu sè buwi ka'dinto nyarè kalakowan sampè' akhirnya èbhu sè buwi ka'dinto ngaghungè kalakowan. Akhirnya èbhu sè buwi ka'dinto ngaghungè kalakowan sè terhina, sè ta' pantes èlakonè bâbinè'. Napa kalakowanna? Akhirnya beliau alako ngowan embi' sè ka'dimma embi' sè èowan ka'dinto 100 embi'. Dhemmi pasèra? Dhemmi pottrana sè omor 3 taon sè nangès, sè lapar, sè pelka', ka'dinto adu'a è dhâlem atèna, "Ya Allah," ca'èpon sè èbhu sè buwi, "Ya Allah, ka'dinto kalakowan terhina. Abdhina ngowan embi', abdhina mandi'i embi', abdhina mowang calatthongnga embi', dhemmi ana' ka'dinto, ya Allah. Dhâddhiyâghi ana' ka'dinto dhilâ pon rajâ, dhâddhi ana' sè soleh, ya Allah." Akhirra, na'-kana' sè omor 3 taon, ceppeddhâ dhâri carèta, akhirnya tumbuh dewasa. Setelah anak itu dewasa, setiap ada temannya bertamu ke rumahnya, pasti bilang kepada ibunya, "Ibu, ibu jangan keluar ya. Biar saya yang ngasih kopinya, biar saya yang ngasih tehnya, biar saya yang ngasih makanannya." Ibunya bhunga, "Ya Allah, pottrana abdhina macè' mapanna ka'dinto, ta' maèmo' ka abdhina. Pottrana abdhina ta' maèmo' ka abdhina." Setiap bâdâ kancana enga' ghânèka, "Bu, empèyan ta' osa kalowar. Tinggal kaulâ sè aberri'â kopi sareng roti, sareng ghuringan." Ya Allah, pottrana abdhina cè' openna ka abdhina. Nangèng suatu saat akhirnya ibunya tahu. bahwa sebenarnya anak tersebut malu kalau memiliki ibu yang bisu. Akhirnya tumbuh besar dewasa, akhirnya menikahlah dengan sepupunya. Ditanyakan kepada perempuannya, "Kamu tidak mempermasalahkan ibu, kan, meskipun bisu?" "Endak, Mas, ta' ponapa. Emma' lekka' pon buwi, èrabâdâ sareng abdhina." "Masya Allah," katanya ibunya. "Masya Allah. Arèya manto sè sèpa', manto sè bhâghus. Lekka' la engko' buwi bisa narèma, meskipun la engko' èna bisa narèma." Akhirnya abit, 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 tiba-tiba bhisanna terro amaèna. Apa yang terjadi? "Bu," ca'èpon sè ana'na sè lalakè', "È, Bu', jhâ' kalowaran. Polana bapa' mattowa ka kantowa. Empèyan neng è kamar, èkabâlâ'â sakè' sareng kaulâ." Atanya èbona dengan isyarat, "Arapa, Na', ma' engko' ta' ollè kalowar?" "Engko' todus." Akhirnya asarèn. Tiba-tiba mattowana rabu. "Dâ' emma èbona, Cong?" "Nyo'on sapora, Pa', èbò songkan kaulâ." Nangès èbona è dâlem kamar, "Ya Allah, abdhina èparèngaghi onèng songkan sareng pottra. Dâ' kabhisan, ya Allah." Pon, lanjut carèta, akhirnya sè ana' nèka mattowa ngaghungè pottra. Setelah ngaghungè pottra, rajâ pottrana omor 5 taon, buwi pottrana. Ta' bisa abhânta, ta' bisa asowara. Akhirnya, manto ka'dinto sè sabellunna open, akhirra ta' open ka èbona. Gara-gara bâ'na, Bu'. Mon orèng towa awarèsè dhunnya, awarèsè roma, awarèsè tana, jhâ' awarèsè buwi, Bu'. Bâ'na awarèsè buwi ka ana'na sèngko'. Termasuk ana'na ngoca' enga' ghânèka, orèng towana ghun bisa nangès. Orèng towana nangès sè buwi ka'dinto. Akhirnya suatu bâkto, è bâkto malem, lakè bân binè, ana' bân manto padâ-padâ amèmpè dan mèmpèna padâ. Napa è dâlem mèmpèna ka'dinto? Akhirnya padâ-padâ jâgâ, "Lè', engko' amèmpè, amèmpè dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Ternyata binèna adhâbu jhughân, "Bâ' iyâ, Ka', engko' amèmpè dâ' iyâ, dâ' iyâ kèya." Akhirra ana'na sè lalakè' nyarè kaju ka dâporra. Ètegghu' kaju ghânèka, akhirnya ngadhep ka èbona. Setelah maso' ka dâlem kamarra, ternyata èbona alongghu è korsè sè èbâdâ è dâlem mèmpè ghâruwa. Bârna kalambhina padâ. "Èbò, ka'dinto kaju, Bu'. Pokol abdhina, terserah ajunan. Pokol abdhina, terserah ajunan ka'dinto, Bu'." Sampè' mantona jhughân adhâbu, "Pokol abdhina. Pokol abdhina." Napa yang terjadi? È dâlem mèmpèna ka'dinto, èbona hadir. Èbona hadir è dâlem mèmpèna, "Na', bâ'na bâkto ghi' omor 3 taon, engko' nyarè kakanna bâ'na, ènomma bâ'na, engko' sampè' alakonè kalakowan sè ta' pantes èlakonè saorèng bâbinè', Na'. Kalakowanna terhina, Na'. Engko' mowang calattong, Na'. Engko' ngowan embi', Na', demi bâ'na malè ngakan. Bâ'na dhilâ la rajâ. Arapa enga' jârèya ka engko'? Ma' matalka atèna sèngko', ma' nyakè'è atèna sèngko', ma' manangès sèngko', bâ'na ma' todus ka engko'. Padahal engko', Na', untuk makanè bâ'na engko' alako kalakowan sè terhina. Tapè arapa bâ'na dhilâ la rajâ, bâ'na menghina sèngko', Na'? Na', engko' ollè kabhâr dâri Kanjeng Nabi. Engko' ollè kabhâr dâri Kanjeng Nabi, ana'na bâ'na buwi jârèya, Na', bânnè warisan dâri sèngko', Na'. Bânnè sangkolan dâri sèngko', Na'. Engko' bâdâ kabhâr dâri Kanjeng Nabi, bâ'na ana'na buwi, karna Kanjeng Nabi rèya ngoso' polana bâ'na nyakè'è atèna sèngko'. Kanjeng Nabi rèya ngoso' ka bâ'na, Na', polana bâ'na todus ka sèngko'. Anèka, Bapa' Èbhu sadhâjâ, èsto, pottrana kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto aset, aset akhèrat. Mèlana manabi bâdâ lembaga, bâdâ pesantren, pamondhuk, pangajhi, tinggal. Lebbi baik empèyan jhâu samangkèn sareng pottrana, nangès karna apèsa bâdâ è pondhuk, nangèng kaulâ sareng panjhennengngan dhâggi' bhâkalan metthèk buwâna. Metthèk buwâna. Manabi mangkèn ta' èkarassa, Bapa' Èbhu. Èdulâng, èdulâng gadget, èdulâng HP, èdulâng Android, nakèng dhilâ pon towa kasta kaulâ sareng panjhennengngan. Mèlana du'aaghi ka'dinto pesantren Al-Ikhlas ka'dinto, pengasuh, jajaran, keluarga besar sadhâjâ. Mandhâr èpaèhlasa, èpasabbhârâ, èpakowata, èpaghâmpanga urusan-urusanna sareng Allah, èpatekka hajhât sadhâjâ. Santrè-santrèna na' potona èpadhâddhi ana' sè soleh terros soleha, penghafal Al-Qur'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'alna wa dzurriyyatina min ahlil Qur'an, min hafidil Qur'an, min ahlil ibadah, min ahli shadaqah, min ahli siyam, min ahli syukur, min ahli taubat, min ahlil ilmi, min ahli sholawat, min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Mungkin cokop saka'dinto, malar mandhâr manfaat barokah. Nyo'on sapora cakolang dâ' sadhâjâ para kiyaè, para habaib, para ustad, para lora, dâ' sadhâjâna nyo'on sapora. Du'aaghi malar mandhâr Kè Musleh Adnan ka'dinto tettep èjâgâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èraksa'a sareng Allah, ru-ghuruna kaulâ sareng panjhennengngan mandhâr terros èraksa'a, èpalanjhângnga omor sè barokah, karna kaulâ sareng panjhennengngan ngarep duwâ barokah-barokahna ka'dinto. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.